Чӑваш Енре пурӑнакансем Пӗтӗм Раҫҫейри «Субботник» экологи акцине ҫулсеренех хастар хутшӑнаҫҫӗ. Кӑҫал вӑл 5 000 ытла ҫынна пӗр тӗвве пухрӗ. Республикӑри 5 хулара тата 16 тӑрӑхра халь тасарах. Шупашкарта тӳрех 11 лаптӑкра тасату тирпейлӳ ӗҫӗсем иртрӗҫ. Хӗвеллӗ микрорайонта пурӑнакансем пуҫаруллӑрах та пулчӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарта субботнике тӑватӑ вырӑнта тухрӗҫ. Хулари предприятисем ырӑ ӗҫе хастар хутшӑнчӗҫ. Улатӑрсемпе Хӗрлӗ Чутайсем вӑрҫӑ ҫулӗсенче вилнӗ салтаксене халалланӑ палӑк тавра тирпейлерӗҫ. Ҫӗмӗрле ҫыннисем кану паркне, Куславккасем Атӑл хӗррине илем кӗртрӗҫ. Вӑрмарта ӗҫ Ҫӗнтерӳ паркӗнче хӗрӳ тӑчӗ. Елчӗксемпе Элӗксем тӗп паркпа аллейӑна хӑтлӑлатрӗҫ. Патӑрьелсемпе Пӑрачкавсем культура керменӗ умӗнчи территорие йӗркене кӗртрӗҫ. Пурӑнмалли ҫурт-йӗр тата хула тӑрӑмӗ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн хӑтлӑх кӗртмелли ҫӗнӗ объектсене онлайн мелӗпе сасӑласа палӑртаҫҫӗ. Ку субботнике шӑпах та ӑна халалланӑ. Раҫҫейри онлайн-порталти хӑтлӑх кӗртмелли ҫӗнӗ объектсемшӗн сасӑлав 21-ре пӑнчӑ Город среда пӑнчӑ ру сайтра малалла тӑсӑлать. Республикӑра пурӑнакансен ҫитес ҫул мӗнле объектсене хута ямаллине ҫу уйӑхӗн 31-мӗшӗччен палӑртмалла. Хальлӗхе 42 пин ытла ҫын суйлава хутшӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Мария Шигарова.